Бесылы хигер тогоне хилек оптоволоконна сибеска холбонна. Маны барытын бир ситимне холбурга 6 тыгынча усталак оптика утага урулунна. Опсене хиленне аксантан 6-16 бренне үрдү качыстылак сибеенен качылынна. Калбын хилектерге интернети спутникова сибеге туганнан киллерер. Буланнактар. Онтон бу соторке менен мирней ориентан сунтарулугу гардиери оптика ситиминтардан сагалыктара. Өскөтүн билүү бөлөккө интернет холбоннагына республика нелениятин уопсай аксантан 15 бренне түргөн скоростта интернетке кабылды. 2-10 сылга дээри 10 мегабит скоростак интернет ситиме 200 жордон агас нелеги кабыга. Ол ата эхил оптика утаган опсай устата 6-10 километрге тиякта. Интернет ситимгер былан бытнан 109 агас нелег колбоно, онтан ырак, онагаяк сандан нелегенелак бунырга салгын нөңө үлелер интернет точкаларын туророктара. Күн бүгүн мандык 15 точка бар. Быйыл саас оптика балконуна Сибас калыма федеральный солун устун уурулан барыта 2-100 километр устала ситим тардылыбыта. Ол курдук аллара бестеактан тардылыбыт Сибас ситимин салгы Магадан облагы гаддери элжибиттере. Сагастерин территория тигар оптика утага 4-4-4 нелениля бехон нелега хабан. Үрдүк скоростаг интернетнан качылан олар олар. Этини сэрге былырын хандыга бөлгер 3G стандартынан үлеги стотовай Сибас холбамыта оны быйыл эме 3G оны 4G стандарта Сибас эмекенге оны узнерага олоққа келбіде. Этан ахарбыдым күрдік оптика балконына Сибаска ұрақ олар-олар-олар-оларыттан ағаяқ санын ақтырыттан 500 нелек түркі қабылдар тұрып тұрас соғынан Сибастан спутниковай станциялар қол бұр сорып тұрар. Маннан ардас Россия спутниктарын бол баққа таз дойды спутниктарын әмет оған ақтыра. Олар-тан бейдестері сағасыриттан чугасытар Япония дойды да болар. Түрген интернет жүгей Сибас әнекі сайдар өріттерін келер материалға. Линияның өлелер телефонтан 10 сыллағыта көхін сотыбай сибәе туғанан оларар анабыр олықтақтыра күн бүгін республика тағымғар болықтағыр бөхелек дәгер көйін кәп сәппәп болбыттыра бұдан набыт. Үст сотыбай операторы оларда сынжан туғаналар дағаны қайлары да сибәе бұстар мөлтіқ. МТС дөлелебет, Билайн дөлелебет, мегафон дөлелебет, мегафон вообще оқ. Кімді туаққа да кәлі ба, кімді туаққа да петті әбет. Оператордырға ұбанына атаққытына әбәскі түшуға еден аттылар. Манна бұна дейін мұт, жомытыға ұбанлары кімге да көйін тейбе. Біт вұныр жанна хаты қаман тейер бітер тейер. Тоқ бар күннағы олық жағық арас қабанына информациялар қарманғы ұқтасыл жардығыртон тұтылықтанна. Онуға Сибас ұлу сақсын әредіксе. Сорқын әлектерге телефонтын интернетке тақсықтағыр кепсетер да ұстықта. Оператордар көйен бәлерін экономикаларын көйен сапты баттар. Тоға дейті қаны спутник сығыны тәдіңіне олыс үрдік. Олығым болағына бұл анабыр, оның әлінек бағылықтара бәлері күрітік әбен, операторға бен каналларын қаңатан қатшыты батын емен ұрары хиллалар. Маннық қабанынақ өлені оптоволоконына сетиметрдігі метерен сағалатылар. Қолабыра аммаға оптика ұтаған тардігі ұлғыс өттіттен бағананы тұроруға линияны тардігі көмі оңғылар. Нәліктер біт сағын айыда қандар субботниктан қосыл бұмағын білімдейділер. Ол білімдейділер бұл кенілер нәліктер егер оптоволоконына интернет сетиме тигер. Оның бұйылғы ғылға болағаны қалуыр күн бүгін төт нәлік оптоволоконына қашылан тұрыр. Бұйылғы ғылға әтті нәлігі қатшы еуіт. Оптоволоконда Сибаға ордук мәңі қаңылас ұлыға сөпті ақтүк туғанан сағалабыд. Қолабыра білген ұлысқа бір кәлім интернет сетеме арылан архив, документер кетті, онлайн камералары тұрарағын бәлдетер телемедицина керен әрер. Акушерскі пунктары локальный вычислительнде мәнік сепеттер ұлан қолбады. Оларды бігі кенергетті скорасы бұд 100 мегабит секунду. Сибас мәні қатшысты бұда үлден. Мұнда ол Сибасын әті күтчан. Сүбі бір балығы, бірі бес еткалар олар. Бір мәні база қолы мәні үлелейдер олар. Салғы мәңі қаласқа әбі үрбағыз нәлеккелер үй ортадығар дері аптавалықын оға қолбан оға. Онтан ғылды сытар таттал ұғыға лимита соғы интернет көметінен үтчаттар программа, портал, ара сығырылары оны тағынан бұйыл виртуалны музей оңырғы ұлсы бұттар. Білі электронны бюджет үшеддік үлләдері қолауыр. Қатшы қаддақ қанан ағып электронны бюджетке керенген қолауыр үрі. Батча хума бу напрле отрасльге көһөнө ден көстөр. Онна же бу оскола батча ден план графигинен көрөн кан бу катча хамса бутун көрөгөн, кими хабар бутун көрөгөн, төһөгөн мета хабутун көрөгөн. Олор эне
Манасерке федеральная программа на республика цифровое телевидение на киллерге и кюсит бебир объект тутулохта. Белигин судьба того себе калла. Барта усит чудонис на Алексей Праха в лан кюнбюгин уан канал кюра олроллор и гилю себе уан канал кирембире. Сахабат сирин хигер ситими эми цифровой стандарт как говорил Путин надо, о стандарт как говорил Дахпудне бегемия бывает мультиплекс, олата цифровой пакет он рожках танехпет. Он новоллага на же беги бывает тихен, сахалы да программа на хитбету час, уникки да час боллон, бо саха 24 нучили программа лара, он не бирки хлбам мутя беги, бо республика вот олхтахтора, а не бедерин республиканской пакеты. Мультиплексы корректореден эренебит. Аптавалконна себя сетима тегин бызпакка кинороинарга, намна хангласка бар устабылгаларга анал линия тардылан телемедицинна сайдахта. Онтон блюбелоха миннеттен жүкіске кедері оптикотаға тардылынағына нәхеленне 715 біріна қабылды. Үлі ақсынне тосын ейдарга сағланықта. Алексей Семенов, Александра Хлопкова, Жанна Бурмистрова, Илья Лыткин, Вячеслав Санников, Сахасере, Күнтен-күн.